Thank you, Brindrum Will. Jay chiad first, Oilthigh Dhùn Èideann on the phraiseict Leacag. Sure. Well, sé chiad first as bhfuil sinne a sás. A sinne céint is mar a Gàidhlig an lá dú is tócha a Gàidhlig agus déine dúliaad is mó thuh grammar na Gàidhlig. So sé ha mi ciúlach leis sé sin. A sinne fiochan dí h-obrach amach déine dúliaad an grammar seach na merach an cúmanta vis daoine déanú is tócha na stríoch agus is stríoch sa lá dú. Leit dé vis a tachas leis sé tú seo dhéineteach. Maar gaan als koetje geen ham ik veeg geen avoidenig en je sinne roet is kerste saladu haast de stoche en je ham ik veeg geen avoidenig wel zijn kerstgilaar agus has je kan a geno komme zit zijn agus merk kan wist deunje geno kan as na sculpture veel ook is going maar zijn en acht je teacher de hanum stochen kan veel nieuw zijn ham ik teacher. Okay. So ha sinna fiocha dí scarag scarag a dhéanú éitir a dá chéiste sin. Agus cóla sé has bh brín mi join sin noch an sa bhidú le seo. Sé chiad a bhí sinna déanú a sin cuid a sinna céistechain a chrúchaig agus a sinna sinna chuid amach go feiscead ciad duine agus tífar seoir sa gúine as a chiad a sin éitir sár éolichin agus déine díoch a hasás as a Gàidhlig go proifeiseanta stocha an rein céim an céilteis na ruúta go mar sin. Ach a chula duine dú sin go má filinta sa chanan. An nuair sin na dhéobh sin na tóiríonna idáis fan na chéistechan bí sin a déspit na tóiríonna am cíneoch. Agus an nuair sin a dulh go cóig si sár éolichin go splín dúasan mi join na tripletin agus na cúspin vis a gédi as na tóiríonna na sein. So sé vis síf sé tíana bhna den bí síf sé brín rí dúine ha cúpaid leis a Gàidhlig fá go lá. Díadach sin rút. So. Léha agus dé hic amach as a sin. Well, has sin an dáchas go fáil sin a stocha déich cúspid an buidí dúliaad san as a Gàidhlig sa lá dú. Ruúta nach bí daoine is stocha gúntaach mi déoin agus go dóir sin seacha be an cáirla éiad dé bechóirda bhí tachast lína na dúliaad san as seo. Léit stocha fáil sin amach bheith thula duine go má cáirstal a bhí grá ha mi fécinn an boidenach seach ha mi fécinn a boidenich. Nó stochan can duine ha dáchuid kerst. Agus me hachla sin an nóir sin bí cáirla éit a dhéaldachte acin dí ho seachad. Nes chaví sin cínseach ítid gus a féic sin dé vis an. Ach seo chiad thuras a díomh a cha léite gopa seo a dhéanú agus bí go má intinach agus ha mi cínseach go má fáiseach dé vis duine a géirí ag i cheann half. So op het goed nog gaan. Well, ha mi smúnge gné fat língin an est ha sin ddíocha a bhí ceint as an leirchin agus na ruúta na thuair dúine is tócha chiún dá chiad bliana dé bechóirda bhí déanú sa Gàidhlig. Is chan fiach an chan sell gacin níos mar a chana an cúpa sa lá dú. Van na dúh seo go dú, so bí go má féim na ha mi cínseach. Dankwoord, ik ben Gàidhlig. Tá leat.